as nan hiachi, nan panguro aya anak, at wa chia as paieu, kon pai chia somaor, ya chia mais nop as afong chia, chin ngor na nan tokar, ya tataku aya chia mun sasara. Angkiaya, enaya kena nan usa as nan chiui chia mafiobfiaor, ya sinarudsud nakan hia, anan chia om-ommat, nun fiangad nan inauchim, at enpaparten amam nan ten mafia ai urfun chifiaka, tai nun fiangad hia ai maid mangisiu as enom-ommat. Ngem fin mungat nan panguro ai anak, ya chia ana lenayad ai sumkup, isunga, pin mitiu hi amana, ai ui nangai ayu kan hia, ta sumkup. Ngem kenalin nan anak kan amana un, ka at ai tawun nan nun chunchunuak kan hea, ai kaman usa ai mafiobfiaor. Ya maid chaan ko tenongpar ai filin mo, ngem maid purus inchat mo kan haon, as urai usa ai kianching, tawa chai mun lagragsakan mi as nan kikiayum ko. Ngem kon pai ken matam nan naui potot mo, ai nangamin as kuk uam, kiapu as fianafiai, ai mangipabpafiayad as achur chia, enpartiam hia as ten mafia ai urfun chifiaka. Angkiai kenalin amana un, anak ko, kanayun met ai wa chia kakan haon, ya am in ai wa chia kan haon, at kuk uam us. Ngem masapur chiallu mun selebrar, ya mun lagragsak tako, tai nan ifiam at kaman natui, ngem nataku, kaman us nalitau hia, ngem naanapan.